Tuchung pat a seh, akit a vo a chu. Ipi mu uve? Moshe Rabbeinu in kampao 70 in Israel chate a dingin ahin sun tai ati Torah chu. Torah chu hoitah in ahilchen e, Torah seh mun a pi sei kampao 70 a ahilchen piu ahi ati Israel chate a dingin. Hiche a kona hi hung kiladoh a, Rabbi Akiva in iti ana sun ham ti ahile, Moshe Rabbeinu Sinai mol a kal a chu Torah pumpi hi kampao 70 in ahin jil in, aban le Nevi'im jong, Ketuvim jong, abon a kampao 70 cheh a ahin jil soh kei ahi e. Ahile chu chu Am Israel te khut a ahin peh lha ahi e. Hiche a kona chu hung kiladoh a Zohar HaKadosh in ipi asei ham ti ahile, Torah in mai 70 anei e ti pi cha, cha kona chu hung peng ahi. Ahile, Torah in mai 70 anei e ti chu ipi seina ham? Tun kei bang khat chu hung kati. Torah a kisun khat chu kala e, eti hi seina. Cha ti, hete kakihil chet in thei dem kanom nom a. Na, ken kadei ba kile thei lou di thotho le ipi seina mai 70. Ktav HaKabbalah jong hi. Torah Temimah in ahil chet na. Tamtah in ahil chet chu ipi ham ti ahile, mai 70 kiti chu ngatna 70 atina ahi. Ipi seina, a kavana pa, alungthim pa, Torah thu asei a chu point anei jat chom cheh 70 anei ahi. Chua chom beh a point nei 70 ahi soh kei in ahin la chu. Hoi jouse chun abul kiphuna pa chu Torah a kona, Chachamim ho thusei a kona hung che teitei ngai. Hoi a kona imudoh thei ngai. 70 panim laTorah ti hi ipi seina ahi. Torah in mai 70 anei. Mai kiti chu iluchang a kibulphu ngai. Luchang umlou tia mai um thei lou pi chu. Hiche banga chu Torah kiti chu chidush alou, keiman kaledohna kapeh ding ahile, akibulphuna um ngai chu. Rav pan tin asei le, aman tin asei le, aman tin asei ti dungjuia chu, hitobang hin ahung pot ne, hiti hin hung hile kilom kasah e. Hiche chu chidush ahi. Hichu mai thah kasodoh, halakha nunga kasodoh e.